mana? Sono di Bekidul. Di sono dia. Kita mau ke dulu. Oh, tadi itu sono. Ya. Dak biar kenceng deh. Siap. Sebetulnya udah kelar belum sono? Tahu belum kali mah. Udah rapi semua pokoknya tahun ini mah. Walaupun Siap, RT. hiburan nggak ada, ya minimal lingkungan kita rapi. Siap. Cuy itu cuy yang ngejar bener cuy, yang ngecat cuy. Iya. Itu warnanya ungu kalau cuy. Pink. Merah. Catnya habis beli lagi. Mana duitnya? Duitnya mana, Teh? Ya, gebah duit we lo. Siap. Beliin kopi itu buat bocah sana. Ya. Sumaternya cuy. Lu. Ngikat nih. Tuh, tuh. Lah, itu kan apa bang? Itu nggak, Bang? Lu apa ini di patok-patokin di sini? Lah saya suruh Pak RT. Masuk RT. Ngapain kita dari patok-patokin Bang? Sini lu berdua, lu gua kasih tahu sini. Sini. Apa bang? Nih tanah gue ini nih batasnya nih. Nah, iya terusnya. Lu ngapa matoknya di situ? Lu Kan pindah-pindah. gini, Bang. Kan Anu. anu saya suruh Pak RT. Pokoknya ini batasnya ini. Mau disuruh sama siapa kan nih tanah batasnya di sini. Lu tau lah hukumnya mindah-mindahin patok. Kagak. Kagak. Nah, ini lagi ngapain ini patok-patok begini? Kan ini mah ada ban ada 17 Agustus 17 ngerame-ramein. Agustusnya tanggal berapa? Tanggal Ya berapa itu? tahu tanggal berapa? Tanggal berapa ya 17 Agustus? Nah itu lu harus tahu. Ya, saya Ini disuruh pindahin, sama Pak pindahin RT. lagi di sini, pindahin lagi. Jadi di mana mantoknya? Di sini kan batasnya ini tuh, tuh, tuh. Tuh. Patoknya jangan lu pindah-pindahin di sini nih. Oke, batasnya ini nih tuh, berarti. Oke, terus Ini pindahin situ kalau lu pindahin situ jadi tanah gua posisinya ngurangin. Motor. Saya kan kagak tahu. Ini di sini, di sini tuh. Saya kagak tahu. Naruh motor sembarangan mah. Eh, itu motor gua lu buang. Naruh motor sembarangan, Bang. Bukan Pak RT nih ini orang Ada bae ya. Karena susah dia ininya gitu. Cepetan. Ini belum udah, kan udah ada lagi bae tuh. Itu aja benar, sampai matoknya di situ. Di sini. Di sini Pak tadi. Kalau di situ kurang. Udah lubang itu. Pokoknya di sini. Udah lubang itu mah. Lah kan udah ada bekas ya. Kasihannya ini bukan di sini. Bego gue diseruduk. Buru-buru, Bang. Lu ke sini lah, Kak. Laporan sama bocah pada berantem. Ngapa? Tahu gara-gara patok. Lihat lu yuk. Pada Siapa? Kurang patoknya. bukan kurang, pada berebut patok Ya, pindah-pindahin. iya berarti kurang nih, Bukan dicopotin. Udah yuk, Pak RT ikut yuk. Eh, alah. Pada ini Aku dulu di sini ah. patok udah bener-bener cabutin. Siapa yang nyabutin? Abang apa sih no? Bongol banget kata dia mah tanah dia. Ya udah cepetan lihat sana. Orang ngerti bilanginnya. Udah, pasang lah. Bandel banget gua kata pasang lagi, Pak. Pasang lagi, pasang lagi. Pasang, ah, pasang Dan motor gua dirubuhin. Tua-tua agak Oh, itu, tanahnya itu. Tanahnya Di angkatin sini, di sini nih, nih, di sini kan gua udah bilang di sini nih. Lubangnya Di ini, sini, lubangnya. di sini. Dia pindahin lubangnya. Dia tuh carikan di tokannya. Nih, ah. Susah bener. Kaki-kaki. Eh, gimana sih? Oh, pernah ngerti tua-tua agak. Astagfirullah, masih di sini-sini juga. Iya, ilah. Orang ngerti ya ini. Orang iya. Ah, orang saya mah disuruh. Ah, RT. Abang ini ngerti Pak RT nih. Tuh, udah. Oh, tuh. Cabutin tuh. Nih RT saya nih, Pak RT. Ada apa ini? Hah? Lu RT, gua harus percaya lu RT-nya. Nah, Ini gua lihat sini HP lu. Buat apa HP? Ya di sini mah gua tahu kalau di luar Nih. sini mah. Itu segala-gala HP. Bukan, ini bukan di RT lu. Ini RAM-nya berapa giga ini HP lu? 2 giga. Orang ada di sini RT paling rendah 4 giga RAM-nya. Lu apa urusannya Ya, RT gua sama tahu HP? semua di sini. Ya, kalau 2 giga mah bukannya RT. Lah, Belum kuat. Kayak orang ngerti ini mah. Pokoknya gua orang ini dia mantap Nih, di Bapak sini. orang mana sih, Nih, Pak? sekarang patok ya. Lu ngapain sini-sini? Patok, Bang. Menurut Bapak nama Bapak siapa sih, Pak? Gua orang dalam, orang. Cuman tanah gua di sini. Iya, begini. Saya ngerti ini tanah Bapak. Bapak namanya siapa, Bapak? Nama gua Roy. Roy apa? Roy Oong. Begini, Pak. Pokoknya dalam kenal semua sama gua. Iya. Pak Royong, Pak Royong ya. Iya panggilannya itu Pak Royong. Begini, Pak. Kenapa ini dipatok-patokin? Ini buat memeriahkan acara Awas buat lu patok 17 di situ lagi. Agustusan gitu. Buat bagusin jalanan, Pak. Buat memeriahkan acara 17-an. Ngapain dipatok-patokin jalanannya gak rusak begitu? Ya jalanan boleh rusak, tapi semangat buat menyambut hari kemerdekaan kita nggak boleh rusak. Merdeka. Begitu. Nah, begitu maksud Ya udah saya. begini. Pokoknya bah tanah gua nih pas di sini nih, kan tanah gua nih. Hmm. Gua yang matokin. Ya udah kalau yang Keluarga bapak lu ini sama. mau matokin biar anak-anak matokin yang sebelah sana. Bapak gitu. matokin ini. Iya Punya udah nih. Bapak? Iya. Lu Ya udah, udah pada lu matokinnya. Soalnya kita matokin bukannya matokin tanah, Pak, ya buat bagusin apa lingkungan. Meriahin. Ya udah kita pindah ke sana. Biar ini Pak Royong yang ngurusin Sini ini. sini ini patokin. Nih, ambil nih. Satu lagi nih. Aki-aki kacau. Ayo, semangat terus. Iya kan nih. Ini yang lain tar mana? Pada di sono begitu. Nah, bagian nih, yang dia mau matokin Capek jauh banget nih. rumahnya tuh yang ono. Tahu sih baru kayaknya pindah di sini. Ngomong-ngomong kayak ini, Pak, belum ngopi. Ah, kira lu kopi sama rokok Terus, dulu. kerjain. Ngopi ini belum. Ntar di gardu. Jadi biar semangat, Teh. Pakai air ngapa, Bob? Udah tuh. Yang bener Pak Royong, masangnya. Mau kerja kayak anak-anak. Lu kira orang capek nyuruh-nyuruh doang. Ya, kan Bapak Royong yang mau. Gua kalau bukan tanah gua mah gua ogah. Ya udah lanjutin dah. Bisa Pak Royong? Iya, semua. Lanjutin dah. Udah kelar belum? Udah Pak RT, ini mah udah. Udah, ya. Udah. Mau gardu bareng ngopi sana. Udah yuk. Ya. Itu, ya, bapak itu. Nggak mau dibantuin ya udah. Kumpul-kumpul pasangan tuh, Teh. Pak, saya sini ya. Pasang ini dulu gampang kali. Awas Teh lu. Kalau gua jual gua orang minta tanda tangan lu Teh lu. Pak Royong, Pak Royong. Eh, bocah, woi. Eh, bocah. Woi. Pak Royong pingsan, kita gotong yuk. Royong gotong, Royong gotong, gotong Royong ini. Astagfirullah. Ngapain tiduran sini nih orang? Ini orang, hei. Belum ada kali. Malah, woi. Allah. Itu kaki itu, kaki itu. Makanya dibilang enggak gotong royong.